Нохчийчохь къайлахчу сервисийн материалийн бух тӀехь талла долийна меттигерчу Межиевн а, Шидиеван а гӀуллакхаш. Къайлахчу сервисийн информацица, Межиев Шеман территори тӀехь ДАИШ-хойн агӀор тӀемаш беш ву. Карарчу хенахь федералан Интерполан лехамашка велла иза. ШолгӀа бехкзуламан гӀуллакх дуьхьал даьккхина 42 шо долчу Шидиевна. Бакъо йоцуш кхечу пачхьалкхе кхаьчна, цигахь хан яьккхина цо. ГӀуда такхар тӀедожийна Шидиевна. Маршо радионо яздира, марсхьокху-беттан 31-чохь Шеман пачхьалкхехь Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойн могӀарехь тӀемаш бина ву аьлла, Хьалха-Мартан тӀера 29 шо долу Агаев Ӏумар лацарх. Оцу юкъанна Санкт-Петербургерчу Купчинехь герзаш диттина аьлла кхоллаеллачу шеконашца Нохчийчуьра виъ 30 шаре валанза жима стаг лаьцна. Герзаш диттинчу меттигехь зуламхой ца карийна, амма церан ларашца маса тӀекхиъна, цӀенна хьалха дӀахӀиттийна Приора а, Мерседес-Бенц олу церан машенаш хиларна. Бехк-зуламан гӀуллакх схьа а диллина, таллам бар кхидӀа хьош ду полисхоша. Ткъа 1999-чу шарахь стаг вадийна, иза лачкъийна латторна таӀзаре хӀоттийна 58 шо долу Нохчийчуьра вахархо. Талламчийн версица, бехкевечун гергарчара а, кхечу зуламхошца юкъахь 20 шо хьалха Дагестан вахархо вадийна хилла, цунна дуьхьал ахча даккха Ӏалашонца. Кхеле валийначо хӀусам лехна хилла иза чохь кхаба, цул совнах йийсархочунна хаа латтийна цо. Дагестанхочун гергарчара масийтта баттахь гулдина хилла шайн стагах доьху ахча. Цул тӀаьхьа мах дӀабелча, маьрша ваьккхина хилла дагестанхо. Оцу зуламан цхьа декъашхо хьалхо хан туьйхина вара, ткъа оцу тобанан кхиболу декъахой лехамашкахь бара хӀинццалц схьа, яздо хаамашкахь. 20 шо хьалха ша лелийна зулам бахьана долуш 5 шаре герга набахтехь яккха хан кхачайо кхеле хӀоттийначун.